gana wngwi aswk chwng nukmani le. Thangwi thangwi tamo mankha. Oh. Camera o kaham khe kok sadi. Case, case ni mo. Current do kwkwi, current ayago, aya current. Kwtal phwrwk kwlangkha, ang bohok kwrwi kha. Ang hanse sori hamya hinwi dogano achugwi nai. O kisa kisa hakhe no haino phalwi hakhe tongo. Suk sak abo bai se pori rio, hai se. Abo se ses. Ang dogan sogwi kwlang phai bai kha. Suk sak pori mano khai. Tamo ani bohok kwrwi kha. Omo bai se ang pori tongmani. Horni koita rok wngkha obo? Hwnkhe aswk hakhe tongmani. Horni koita rok wngkha obo se nangmani? 11:30. 11ta. 11ta, 11ta. 11ta digi. 11ta. 11ta digi wngo, horni. Horni 11ta o ta. Aphuru khe dogan rok bondo rwi thangma khe? Ang bondo rwi thangkha ta, hwnkhe dogan bondo rwi thang ta. Bwswk poriman rokni jinis rok nosto wngkha na? 40, 45, 40, 45 lakh rok. Aswk nungano aino tongo rang rok oro. Ang bo aswk ui maya. Rang 12, 13 hajar. Dogan malik khe nwng da? Chwngno, angno. Koita rogo gothona borok khlai kwlangkha? 11ta somoi. Borok rok kemno phano side sini rwkha na nung nuk rwkha? Nurukya, sini rwkya. O lama o kebo phano kwrwi jora o no borok abo hai khlai. Horni 11ta rok baji kha ta na somoyo. Horni 11ta. Hwnkhe huila rok kunu da wngkha, mane tamni sanai borok je sogwi kwlangmani kharmani wngkor rok sisijak bongni. Kharmani to baksa nukha bike rok berajak pho. Oro hor wng nang tong phuru no borok sokpaiya sani bike kaisa berajak nukho o dogan bwskango. Dogano khe tam tam jinis tong phalmani, norok tam tam jinis phalo jaga? Mairum tongo, urum tongo, hinkhe dal joto tongo. Joto dogan manwi rok joto tongo. Biscuit, Maggi, hoite joto thanda rok. Bebak khambai kha. Oh, jotono khambai kha. Jotono khambai kha. Bwswk porimani jinis rok khamkha na o jaga o je mane rang puisa ni khoros hai khe ba bwswk rok tisajak nok rogo rang bwswk tonjago dogan bising rogo. Debbarma ani bwsai. Omo bai nukhung rok choli tongjak ma? Omo bai nukhung choli tongo. Omo simi no chwng bekar borok ble. Omo bai nukhung choli tongo. Nini mung kisa sasidi. Manju Bala Debbarma. Acha, acha.